Yfirveld hér verða að vera viðbúðinn árásum á orkubyrður og jafnvel að klift verða á sæstringi, segir stjórnmálafræðið prófessor, stærsta ógninn er af netta árásum af mati á mati fórsættisráþra og þar verði Íslanda efla varnir. Verðbólka getur upp allar launahækkanir um þessar myndir, fórseti ASI segir að verðbólkan verði ekki skrifið og hærri laun. Ríflega 108 milljónir er á flótta í heiminum og hafa aldrei verið fleiri. Áfellistómur yfir heimsbyðinni seg Peningum og bænabrífum var stóliður kapöldu Karmelklöstur sinns í Hafnarfyrði í gægir. Abadís Harmar atvikið og nunnurnar byggja fyrir þjóknum. Bíladagar hópist á akkurir í dag og fólk brunar í bæginni í sól og blíðum. Lagraklang verður vel sínileg til að sportna við hraðakstri og spóli í bænum. Komiðið sæl, netverkismál eru stærsti áhættu þátturinn í alltíðaðu stjórnmálum um þessar myndir sig í forrætisráþara og þar verður að gera betur. Ákvörðunum að leggjanaði starf sem er sendir að þessu í morsku sendir stjórnvöldum þar skýr skilabóð. Íslandi verið ekki sendraði í Moskvu frá 1944 að undarskildum árunni 1951-53 verið viðskiptið millir íkjennalagunniðri. Auðaríkisráþara tilkynnti ákvörðun sín áfæstu dag um að leggja niður starf sem er sendraðs Íslands í Moskvu frá 1. ágúst. Forsættisráþara fekk upplýsingar um ákvörðuninn á 5. dagskvöld og henni var ekki mótmælt í ríkistjórn. Þessi ákvörðu sendiröðu þetta bara skýr skilabóð uh, og kemur til í ljósi þess að samskipti okkar við rúsa hafa þetta nánast leiði nýðri frá því að rúsa reyðist inn í Úkræninu og hafa ekki verið það af engin menningarleg, pólitísk eða vískiptarlega samskipti verið. Þetta er lítið sendiröðu og ákvörðuninn snýst um það að leggja nýðustar sem er ekki lóka sendiröðun og ekki slítastjótmána sambandi. Ópenbyrð stjórnsísla var skotmarkið net árása sem herjuð á stjórnsíslan og alþengi í gær og talið á ástæðans í ákvarðunum með lakkeniðu starfsemi sendiráðsins í Moskuð. Er þjóðaröryggi þar með ógnað að mati fórsættisráþra? Þetta er nú það sem við höfum metið einn mesti áhættu þáttuninn á þeim viðsjárverðu tímum sem við lifum nú í alþjóðarstjórnmálum. Það er neturöryggismálinn og þess vegna erum við búin að vera fj Baldur Þórhalsson sagði í háttegisvéttuna ákverðun um að leggja niður starfseminn í Mosku sé ákverðun um að vísa rúsneska sendeherranum hér úr landi. Hann segir að Íslensk stjórnvöld verði að vera á varðbergi, gaggar því að átökinn stegumagnist og spjótum verði beintað, orkubyrðum og dróna árásir verði gerðar. Ég held að við getum ekki lengur hort bara framhjá þessu möguleika að átökist í Magnist. Við, við sjáum hvernig þau hefa gert það, varðan þið nettar á sér, frá innrás Ruslands í Ukrænu, hvernig þau búið að sprengja upp gasleiðslur. Við verðum að vera undirbúin undir það að þessi klift tilnumis á sæ, sæstringi. Okkur stafar meiri hætta af útbreyslu átaka í Evrópu eh, heldur en okkur sinni frá því á tímu sinni heimstýrjaldarinnar. En eru Íslensk stjórnvöld viðbúin breyttir í stöðu? Já, ég tel nú að við séum mjög meðvitu um fátana að þetta hefur verið rætt undan farið ár en ákvæmlega þetta og þar hefur við metið með þetta áhættanir kannski mest á þessu sviði en auðvitað hefur við yfirfærið allar okkar áallanir í ljósi þessar breyttu stöðu í Egrópu. Þrátt fyrir að hildar tegjur heimila að við vaksiðum 11,5% á fyrsta ásfjörðungi dragast að ráðstöfunar tegjur heimila saman. Aðstofað Frankartstjóri SA segir auðljúst að verðbólka geti upp allar auðlaunahækkanir. Hagstofan byrti í morgun tölur um kaupmátt á fyrsta fjörðungi ásins. Kaupmáttur segi til um hvað fæst fyrir krónunar sem maður fær. Þegar krónunum fjölgar en maður fær samt sífælt minna fyrir þær, þá er verðbólka skýringin sem að bara setjur þau verkefni fram á hösti að, að, að þeirna, það verður bara þingri róður þá. Peningastefnun en celabankan saði í yflýsingu sinni 24. mæi að í ljósi væntinga um verbolgu var í nöðsynlegt að herða tauðmald peningastefnunar, engum til að koma í vekk fyrir vikslverkun, launa og verðlags. En er vikslverkunin komin af stað? Nei, alls ekki, vegna þess að þessa launahækkanir sem voru núna, Þær í sjálfum sér hafa ekki nært verðbólgunar neitt. Víkslverkun launa og verðlags verður til þegar laun hækka, síðan hækka verðlag og launahækunum er kjentum. Og svo endur teka þetta sig aftur og aftur og verður að výtaring. Já, við sjáum það að launavísitalan er að þróast í svipum takti og verðbólgan. Þannig að verðbólgan er farin að geta upp alla launahækanir, það eru engar raunlaunahækanir. Þannig við sjáum það vissulega að þó að launahækkan séu verulegar þá er kaupmáttur launa ekki að aukast. Minni kaupmáttur hefur ekki farið fram hjá almenningi. Færðu þau meira að minna fyrir launin núna en aður? E, ég finn ekki mikið fyrir því sko. Þetta er svona bara, e, jú, klálega er það, nú, er það minna fyrir peningin. Ég, ég passa samar í með peningana. E, Þú vandar þig meira? Ég vandar þig meira, já, ég gerir það sko. E, lánina húsnæðinu mínu. Miklu hærrið það voru fyrir halvári og matur var að hækka rosalega mikið. Er dýra að lifa núna heldur en í höst? Já, mér finnst það aðeins. Hvar byrtist það heldur? Uh, ég sé mest í matabúðinni. Katrín, miðaðið allt sem kom þátt að fram, erum við komin í gamla farið aftur þessu laun og verla hækka bara viksl? Það er ímslega sem bendi til þess því miður. Við sjáum það að það er voða lítið sem kemur í vekk fyrir það að öllum hækkunum sem er hlift út í, í verðlag, eð, það er fákjöfna á flestu svöðum og, og, og ser, það er hægt að sjá að það eru langt flestir undirliði vísitölu sem er að hækka tölverkt. Uh -huh. Þannig að þetta er ekki á einu svöðu að öðru, þetta er á öllum svöðum. Uh -huh. Og svo sjáum við að verðbúl og væntingar er að hækka, þannig að það má búast við því að næsta að, að ef að launin hald Sko ef að þetta heldur svona áfram, hver er þá fórnarkostnöðurinn? Hvernig getur þetta heldur áfram? Það, sko, það er hægt að halda áfram lengi já, lengi og við já, gerum já. það náttúrulega hér á árum áður þegar mm. við vorum með 35% verðbólgu ári já. í 20 ár. Við Þannig að það, það er alveg hægt. <laughs> við viljum ekki fara að þánga. Þannig er fórna kostnæðan svo að þetta kemur alltaf vestnir og þeim sem að síst skildi að minnst mega við því. Það er að segja þeir sem eru með húsnæðislán og svo kom fram í hrettinni og síðan er til dæmis dagvörurnar er að hækka einna mest og það er náttúrulega stór hluti af því sem, sem stór hluti útgjöldum vennulega heimila. Mm -hmm. En þetta er allt aðriðið sem er í stjórnvöld og öll þessi fyrirtæki vita en já, hvernig er að þínum að því best að komast út, út úr þessari stöðu? Sko þægilegasta leðin, auðvöldasta leðin, eða ekki auðvöldasta, þægilegasta leðin er með einhvers konar þjóðsátt. Það er að segja allir aðal að takja sér saman og reyna nánið verbulgunum með sameilu átækið. Það gerist ekki nefnum að það sé tröst á milli aðila og mm. það vitum við að það er ákveði vandamáli eins og er. Mm. Þannig að eins og er þá sé ég ekki alveg hvernig mm. við náum okkur út úr þessu með auðvöldum hætti. En svona í lokin, hvern, vonar nesta er eitthvað líkur á því að slík þjóðarsátt gæti náðust? Sko það var stígir stí, stí, skreif hérna í síðustu viku þegar ríkistjónin ákveði að takmarka hækkanir ennbætismanna eh, við 2,5%. Það var algjör f Þannig að það er, er svona vonar neistinn, finnst mér. Og vonandi heldur það bara áfram. Katrín Ólastóttir, takk kærlega fyrir að koma í gætið lukkar. Takk. Og þá til útlanda. Það hafa aldrei verið fleiri á verðgangi í heiminum en í lokárs í fyrirhamp stríð og átökur sem fyrr helsta ástæða fólkslota. Flótamannastofnun Saminuðin þjóðana gaf í dag út skýrslöð þar sem framkemur að fjöldifólks á flota hefði aukist um 21% á síðasta árið í árslokk voru 108 miljónir á flotta og 76% í fátakjarlöndum heims í mistundan átökum, ofbeldi, ofsóknum, mannreittindabrótum eða lofslagsbreytingum. Ef flottamenn mynduðu saman eitt ríki, er þið það 13. fjölmennastaríki heims og það næst fjölmennasta í Evrópu. Flestir þeirra flottamanna sem flýja yfir landamæri síns uppröna lands koma frá Sýrlandi, Úkrænu og Afganistan. Fjölkununa í fyrra má að miklu leiti reykja til innrásar rúsa í Úkrænu. Leita þarf aftur til síðari heimsterialdar til að finna viðlíka fólksflotta á einu ári. Flest fólk á flotta er á verkangi innan eigin heimalands. Það gildir um 62 miljónir manna. 35 miljónir eru á flótta utan sinna landamæra og um 5,5 miljón hafa sóttum hæli í öðru landi og ríflega 5 miljónir þurfu á annars konar alþjóðleira aðstóða að halda eins og segir í skýringum flótta mannastofnunar. Flestir flótta menn sem flýja yfir landamærin halda til í nákvæmna landum. Þannig eru flestir flótta menn í Tyrklandi, nákvæmna landi Sýrlands, þaðan sem flestir flótta menn koma. Á eftir kemur Íran sem er nákvæmlega land Afganistans, Kolumbíja er nákvæmlega land Venezuela og Þískaland er ekki íkjaland frá Ukrænu en flestir ukrænskir flottamenn hafa flúið þangað eða til grannríkisins Pólans. Persecution, discrimination, violence, often mixed with other motives in particular, the impact of climate change. Grandi segir að það hafi aðeins verið í fyrra eða hittuð fyrra sem fjöldi fólksáflotta fóður yfir 100 miljónir. Well, already 10% more have been added to this figure. It's quite a, an indictment on the state of our world. Fulltrúarum 300 borga þar á meðar Reykjavík-guriru saman komnir í Brussel til að ræða samfélagar áskoranir sem borgarsamfélag við þeim um heimstanda fram í fyrir. Efnags og umhverfismál eru ofarlega á bögi. Um helmingumankinn spyr í borgum og talið er að það hlutvallegi eftir að hækka á næstu árum og áratugum. Þau borgarsamfélag sem hefur fulltrúa á ráðsörmunu hér í Brussel er af margvíslegum stærðum og gerðum en þau eigaða samfélagt að viðfóngsefnin eru keim lík. Við höfum verið að uh, beina sjónum sérstaklega að húsnæðismálum og að, uh, þeim áskorunum sem að fylgja uh, verbbólgu í heiminum fyrir bara venjulega fjölskyldur, heimili og fyrirtæki og þó að borgir séu sannlega mjög miðstórar að þá eru viðfásefnin uh, bísna líf Og við getum öll lært af lausnum sem hafa reynst vel e, á mismunandi stöðum þó að samingi séu þetta gríðarlega ólíkt. Það eru þrjú samtök borgar sem standaði þessari rástefnu. Dagur er í fósfari fyrir einverja. Borgarstjórar á rástefnunu gengum í gerra á fund Fílip Klós, borgarstjórar Brussel og dagur áttum með honum fundum Hátegíspilið í dag. Hann segir að samstarf borgaríðvalda hafi aukist verulega á síðustu árum til dæmis hvað var þar umhverjismál og grænar lausnir. En heimurinn er líka bara að horfast í auðvið það að núna er helmingur mann kynns sem býr í borgum. Strax 2050 verða það 70% mann kynns og í lokaldarinnar líklega uppundir 90%. Þannig að framtíðin býr í borgum og þess vegna þarf að ræða bæði viðfóðsefni en líka tækifæri sem þar líka. Silviðu Berluskóni fyriröndi fórsættisáðar ítælju var jarðsungin í, í dag. Hann lésst á mánudag 86 árað aldrei. Lík vaka var haldinn á setri hans í útjæðri Mílanó. Áðurinn Girsta Berlusconis var slutt í Dómkirkuna þar í Borg. Þar var útvöldur öðrin gerða viðstötuð margmennin, já, ja, innan kirkuna sem utan. Stöðningsmenn knastbyrnulegðsins Asia Mílan veifuðu fánum fyrir utan kirkuna og sungu sínum gamla eigand að lofsunga. Berlusconi var þrísa sinnum forrættisáþurra, hann var umdeltur stjórnmálamæður og hnegsli lóðuðu ætíð við hann. e tra l'altro il di Milano, Hans Sembra che avesse questa grandissima empatia, e quindi sicuramente l'empatia. Il difetto, insomma, diciamo che come capo di Stato abbiamo avuto un biglietto da visita negativo per anni. Eh, beh, qualcosa succederà, qualcuno dovrà prendere quel, quella parte di elettorato, però forse in parte è già cambiato, nel senso che già la Meloni, secondo me, ha, ha preso anche quel modo di comunicare, cioè, ha studiato quel modo di fare politica. Tralasciando appunto il fattore politico che appunto c'è chi poteva piacere e chi non poteva piacere però a livello umano, come persona, uh, Berlusconi ha lasciato molto alla città, alla città di Milano. Nuenverna di Carmel-Klösteren in Hafnarfjell, è bivvia per i giovani che meritano sopa in capello-Klösteren sinch'i gai. Anche azzor penningomstolle, heldur Edning Bajnabrevum. Il capello è aperto a tutti che vogliono entrare e bivviare. Þar hafa ég um það bíl 60 ár verið tveir böygar, annar fyrir styrki til klustusins og hinn fyrir bænaefni, þar sem fólk getur óskaði eftir að nunnunar byggji fyrir því og öðrum. Abadísin segir að þótt fjáraslegt tjón sé ekki mikið sé þjófnaðurinn áfall. Það er mjög sorgleg fyrir okkur og ég veit að líka fyrir fólk sem, sem kemur hér í kapetlu í, í, til að byggja. Þjófurinn let til skara skrýðaðum hábjartan dag og reynsaði úr peningabögnum. Baugurinn með bænarorðunum var aftur á móti reyfinna vegnum og numin og brotn. Nunnurnar byggja fyrir þjófnum. Og við segtum þetta á Facebook og sáum mikið vittbrakt af fólki og fólk oftast skrifar að það er mjög sorglegt. Semur skrifar að byggja fyrir þeim sem komið hingat og gerðu þetta. Agnes segir að þjófnæðurinn verði ekki til þess að fyrirkjómalæginu í kapillinni verði breytt. Hún verði áfram ólæst og opin öllum. Þó standið til að fá nýjan bög með sterkari skrúum verið þeim gefla ekki skil. Ég veit að ennum lýður vel fyrir að gera einhvað verk sem er ekki fallegt. Ég er alveg vís. Þetta ekki, gefur ekki frýtt og gledi í hjarta. Svo ég er vorkena hann þessi, þessi manni sem gerði það. Kennarasambandi hvaðti í dag gamla kennarahúsið við laufárstúði Reykjavík þegar það skilagi ríkinu liklum á húsinu. Sambandi hafið þar aðsetur í næri 30 ár. Katin Jakkastóttir fórsættisra þar að tóku í liklunum að Magnúsi Þóri Jónssoni forman í kennarasambandins. Kennarahúsið á sér langa og merkilega sögum. Það var reist árið 1908 og teiknað af einari erlendsinni, húsameistara Ríkisins. Kennaraskóli Íslands tók til sterfa í húsinu sama ár og fór kennsla fram í húsinu til 1962. Ríki gaf kennarasambandinu húsið árið 1989 í tilumni þess að hundrað ár voru leiðin frá stopnum fyrsta kennarafélagsins en sambandið flutti í borgartún árið 2020. Forsvættisráþurins er ekki búða á hvaða hvað verði um húsið og það kannu þetta vera að einhver starf sem er verið hér sem tengist spýntan hann nú eða háskólanum eða einhverjum stíkri stofnum. Ég var nú að nefna að það er raunstöru að fjármálarvæðandi þessi sem fer með hegnur í vísins að, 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 að þetta getur verið bústæði fórsettslag, ég nefndi það bakskólanum. <laughs> Dóksinn úr Mendaskólunum að laugarvætni ára á ekki langt að sækja gáfurnar til öll þrjú sískinni hans Ásand fleiri náskildum ættingum duksuðu í sama skóla. Fæði sískinna segir að þau sækið þetta ekki til sín. Nýstutendin Skirnir Eiriksson gerði sér lítið fyrir og lauk þryggjára námi úr ML sem duks með 9,03 í meðalengun. Hann segir námið hafa leiðið vel fyrir sér þó lesblindan hafi stundum þvælst örliti fyrir. En hvaða á að gera næst? Bara vinna, taka pásu, mótmala svolítið að þetta er þrjú árstaði fyrir fjögur og síðan kannski stefni á einhverja verkfræði, ykkur staðar, ykkverja. Það hugsað er hugsaðið að fara erlendist kannski? Ekki strax. Ég, ég er svolítið heimakæri og lennir ekki þetta að fara mjög látt í byrtu. Það er alveg nógu að fara í Reykjavík. Það er nógu látt. Hver er auðskiptina af því að dugsa? Uh, hafa hær í engunir en aðrir í árkangunum. <laughs> <gryllum> með öðrum orðum heimskóla spurning. <gryllum> ég vei nú bara rétt að fá að spyrja þig, hvernig býr maður til svona börn? Það er bara svona svipið aðferðum með öllur börn, held ég. Engin svona leinitryggs? Nei, ég held ekki sko. Þetta snýst ekki eitt um rúmgaflinni eða neitt svolítið. Hvað segir pappi ykkar? Þykist hann ekki eiga heiður og nöðsu? Nei, ég held að hann sé ekkert að platja sig með því. <gryllum> Má ég að strupla þig. Hvernig tengist þú sískinunum? Uh, ég er frænkaðara. Móðir mín og fadir þeirra eru sískinni. Og er það rétt skiljaður mér að þú hefði líka verið duks frá ML? Já, það er vist rétt. Og mamma er? Ég veit ekki, ég held það. Ég, hún séf ekki að tala mikið um það, sko. Og er það, er það maturinn eða hvað er, er þetta eiginlega? Hver er galdurinn? kannski blanda þrjósku, gáfum, mat. Mm. Við veitum ekki hvað hinnir eru pildur sér, <gri> við veitum ekki hvað það segja. En er þetta ekki bara svolítið grunnsælegt mál að bara öll hölskeldan bara ná næst skulið duksa? Mér finnst þetta svolítið grunnsæleg. Þetta lítið náttúrulega bara að vera í spilling og einhverjar er mútugreyslur á baki þetta þá því að það er hver maður. Búist er við fjölmenni á Akureyri næstu daga, flestum þó á bíladaga. Mikið viðbúnaður er ekki á lagræklu og öllugt umferðar eftir litn. Það er byðröði bílathvott á Akureyri. Bílarnir verða að lýta almenlega út á bíladögum. Það er að verða þessu blottir hefur þig? Bakkur, já. Það hefur búin að verða græðan mikið upp fyrir bíladaga og svona. En það þarf að gera meira en að bóna. Þið eru klárið í bíladaga? Já, það er allt klárið í bíladaga maður. Góð helgið fremundan? Já, það geggjur hýtti og læntið sko. Og hjartaði bíladagum er svæði bílaklúps Akureyrar. Hvað heldur að verði margir? Já, við erum svo honast en það verður frúðusmanns. Og hann veit halda sem flestum bílum á sér útbúnum svæði bílaklúpsins. Við viljum hafa alla á svæðinu, við viljum að allt spól og læti sé hérna á malbyggjun okkar. Það er til þess að þetta var gert á til að nota þetta. Alltaf vilja þó einhverji gefa í á rúndum um bæinn. Hraðahindrunum er bætt við hér og þar til að spórna með því og löðreglan eflir eftirlið til næstu daga. Og við höfum bara reynd að breyðast við því að taka á þeim sem ekki geta hlít umförralögum hérna í bænum. Gerum það ánfra þessa helgi. Það erður lö og það verður mjög sínlu. Þeir í ákveðnar síðarreglur, ég veit að við erum á bækjunum og það séu að það er. Það gangur vel um bæinn okkar og spólum aðeins hér uppi. Já, við, það þurfa bara allir að leggjast á eitt um að þetta getur orðið gaman. Það, þetta er hérna ekki, ekki bara gott fyrir okkur að koma í hviki af fólki, þetta er náttúrulega bara gott fyrir bæinn. Það er það og ég er búinn að finna rétt af bílinn. Góðkvart bíl, þau eru tólv Og við ætlum að halda okkur á Akureyri og þannig að við ætlum að bjóða upp á því karstljósi kvöldsins. Já, jó, hann að við ætlum að senda karstljósið út hérna frá Akureyri. Við ætlum því mjög ekki að brenna gummi en við ætlum að velta fyrir okkur verðlægi og verðvitund þjóðarinnar á þessum miklu verðbólgu tímum. Við ætlum ekki beitni útsendingu frá borgarleikursinu þar sem að gríman verður afhend við hátilega atverð. Takk fyrir það, Óðin Svana á Akureyri. Við ætlum eins og við erum að gá til veður, spegna þess að það verður ólega hægt að veður á landinu yfir leitt. Hægstuðurlega áttið að hafgóla á morgun. Það verður áfram bjartum norðaustan til en annars að mestu skíðaðinn úr komu lítið. Hætti verður 10-23 stykka deginum og það verður hlýjast í einsveitum austanlands. Raf Guðmundsson, veðurfræðingur, hann fyrir nánari við öðri næstu dag Landsleifsmæður í fótbolta segir Óge Haraldin, nýjan landsleifstælvar Íslands, verið að færa leikskipulag íslenskaliðsins í áttáð því sem var þegar best gekk. Irma Gunnarstóttir sem bætti 26 ára gammalt íslasmitt í þrýstökki utan húsátaugunum setur stefnuna hátt. Og sennski kringlu kastarinn Daniel Ståhl var með sterkan sigur á Pá og Núrmíuleikonum í Finnlandi, íþróttir hér eftir fréttir. Og Vilmar Reif, helstu andri í þessa fréttartíma. Yfirveld hér verða að vera viðbúðun árásum á orkubyrðir og, og jafnvel að klift verða sæstrengi sig í stjórnmálafræði profesor. Stersta ógnin er af nett árásum að mati fósættisráþara og þar verði Íslanda ebla varnir. Verðbólka getur upp allar launahækkanir um þessar myndir. Fórseti aðeins í sig er að verðbólkan verði ekki skrifið á hæri laun. Ríflega 108 miljónir eru á flóta í heiminum og hafa aldrei verið fleiri. Áfellistómur yfir heimsbyggðinni segir flótt Kenningum á bænabrifin var stóliður kapöldu Karmel Klausdúsins í Hafnarferð í gær, Abadís að harmaratvikið og Nunnurnar byggja fyrir þjóknum. Þá er þessum fréttatíma að vera ljúka og það kom það íþróttin veðri og svo kastljósunni frá Akkurir og svo eru það gríman í beina útsendingum. Það eru næst fréttir í útarsmá sjónvarpinn kl. 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á Rú.is en við ætlum að segja að þetta gott að sinni, verðið sæl